Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wilima. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa atsegulira msonkhano wa chinambala 51 wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Akatswiri ena pandale ali kusowa kwa Dr. Dalitso Kabambe yemwe ndi mtsogoleri wa UTM pamwambo okhazikitsa SKC Foundation zaonetsa kusakhwima pandale. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo Flames isewera ndi Comoros masewero a gawo loyamba odzipezera malo mu mpikisano wa African Nations Championship CHAN. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera mawa atsegulira msonkhano wa chinambala 51 wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Ofesi ya Speaker wa nyumba ya malamulo yati Dr. Chakwera akayamba kuyankhula mnyumbayi nthawi ya 10 koloko mmawa. Uku ndi kutsegulira msonkhano wa aphungu owunika dongosolo la chuma choyendetsera boma mchaka cha 2025 mpaka chaka cha 2026 omwe udzathe pa 11 April chaka chino. Ndipo pamene President akukapereka uthenga wake ku mtundu wa Malawi, mtolankhani wathu Mayeso Chikhadzula akuwunikira zina mwa ntchito zomwe boma lakhala likulimbikitsa. Kuyambira omwe President wa dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera adatenga ulamuliro wa dziko lino mchaka 2020 wakafotokozera Malawi zomwe boma lake likuchita popereka chiyembekezo ngakhale dziko la Malawi lakhala likumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ena mwa mavuto wankuphatikizapo muliro wa COVID-19, mavuto okhudza kusintha kwa nyengo kuphatikizapo anamondo osiyanasiyana, matenda otsekula mimba a kolera komanso mavuto azachuma pa dziko lonse. Mwazina President Chakwera wakhala kufotokoza zakufunika kulimbikitsa ntchito yoti Amalawi ambiri akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Mphamvu za magetsi ndi gawo limodzi lothandizira kwambiri kuti chuma cha Malawi chidzipita patsogolo. Anthu asanu ndi anayi mwa anthu 100 aliwonse adali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi mchaka cha 2020 pomwe President Chakwera amatenga udindo wa mtsogoleri wa dziko lino. Kwa panopa chifukwa cha mphamvu za magetsi zochokera m'mawaya a Eskom kuphatikizapo mphamvu yochokera kudzuwa, anthu oposa 25 aliwonse mwa anthu 100 ndomwe ali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Nduna yoona za mphamvu za magetsi Ibrahim Matola ati boma likufuna kufikira poonera kuti anthu 70 aliwonse mwa anthu 100 akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi pofika chaka cha 2030. Muthenga wake ku mtundu wa Malawi ku nyumba ya malamulo State of the National Address SONA, President Chakwera adafotokoza zakufunika kobwezeretsa chikoka kwa mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana omwe akhala kuthandiza dziko la Malawi kuti ayambenso kuthandiza ndondomeko za chuma yomwe dziko la Malawi limagwiritsa ntchito. Nduna zofalitsa nkhani Moses Konkuyu ati zimenezi nzothandiza kwambiri chifukwa zinthu zambiri zimapita patsogolo kamba kuti mayiko ndi mabungwe amakhala chikhulupiriro pothandiza dziko la Malawi. Chikhulupiriro chomwe mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana nacho ku dziko la Malawi zathandiza kwambiri kuwetsa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zipite patsogolo m'dziko muno kuphatikizapo ntchito yomanga misewu. Ndalama zomwe zimapezeka m'dziko muno kuphatikizapo thandizo lomwe mayiko ndi mabungwe amapereka ku dziko la Malawi zathandiza kwambiri kuti mzinda wa Lilongwe uoneke bwino kwambiri mogwirizana kuti ndiye likulu la dziko la Malawi. Ina mwa misewu yodziwika kwambiri mu mzinda wa Lilongwe yomwe mayiko akhala kuthandizapo nkuphatikizapo Crossroads Kanengo 10 km Jokare Jiwe omwe amanga ndi akampani a Shandong Likao ndi thandizo lochokera ku dziko la China, komanso Nzimba Street omwe akumanga akampani ya Motor Angel. Kumanga kwa misewuyi kwathandiza kwambiri kuti galimoto iziyenda mosavuta mu mzinda wa Lilongwe lomwe ndi vuto lalikulu kwa anthu oyendetsa galimoto. Ndinaona za mtengatenga ntchito zomangamanga Jacob Hala ati boma la Dr. Lazarus Makatha Chakwera mzaka zinayi zapitazi lakwanitsa kumanga misewu yotalika pafupi 1000 km zomwe mbuyomu sidachitekeponso m'dziko muno. Pa nkhani ya zamalimidwe, President Chakwera mu SONA yake yoyambirira mchaka 2020 adatsindika kufuna kuti Amalawi adzilima minda ikuluikulu ya mega farms. Zimenezi zikugwirizana kwambiri ndi mfundo kuti dziko la Malawi likwanitsa masomphenya ake a Malawi 2063. Parali pano dziko la Malawi lakwanitsa kulima mahekta 50,000 minda ikuluikulu momwe alimi akulima mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo chimanga,
mpunga, soya, fodya komanso jinja. Nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe ya Richard Chimwendo Banda omwe nawo umaona za chisamaliro cha wanthu maka kuma khonsolo ikufotokoza za zitukuko zina zomwe zachitika mdziko muno nzaka zinayi zapitazi. Tikufika mu chaka chimene ya president achita zambiri mu nyengo yowawa. Tikayang'ana ku maphunziro ndoti ya president akhazikitsika kwambiri kuti atukule maphunziro akuma primary komanso ku secondary ngakhale ku university kumene aonetsetsa kuti pakhale maziko kumeneko. Tikapita ku moyo ndi zinthu zimene mwina zipangizo zimatisowa zogwirira ntchito. Mbuyo muti mamva kuti even kungoti aunike thupi la munthu mzipatala za maboma zimakanika. Pano pa chipatala chine cha boma chinazo zounikira wanthu. Nkatikati mene mumu a president amanganso ma health post 140. Nkatikati mama budget mu ndiye kuti so amanganso cancer center ija imene ikutsegulidwa ku Lilongwe. Ulimi ndi zijati kumakamba tsiku ndi tsiku. Ma mega farms nthirira komanso kulumikizana ndani ife kwa patsandu ngongole kuti adzilima kwathandizira alima uvitikitsitsa kuti agule fertilizer utsika mtengo komanso ayika anthu magulu kuti akhale ma cooperative akhale ma agri commodities nazotero zonsezi zabadwa nkatikati mwa mabudget amene wawa. Pamene President Chakwera akuyembekeza kuperekanso uthenga wina ku mtundu wa Malawi State of the Nation Address yokhudza ndondomeko za chuma ya 2025 mpaka 2026, Amalawi ali mchikhulupiriro chachikulu kwambiri kuti boma la Dr. Lazarus Makatha Chakwera likuonetsa zitukuko zosiyanasiyana pomwe dziko la Malawi lupita ku zisankho za 2025. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda wati mawu amene apereke mtsogoleri wa dziko lino potsegulira msonkhano wa phungu a nyumba ya malamulo ndi mwayi wakuti Amalawi amve mmene dziko lino likuyendera pamene boma likutumikira Amalawi. Achimwendo Banda ati monga momwe zakhalira mbuyomo pali chiyembekezo chakuti uthenga wa mtsogoleri wa dziko linoyu upereka mayankho pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza Amalawi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. We are a nation under geopolitical, climatic and fiscal pressures, and that calls for seriousness. And in our context, nthawi ija yafikanso pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amapereka uthenga wake kwa Amalawi pamene zinthu zikuyendera mdziko muno kupyolera mu uthenga umene apereke potsegulira nyumba ya malamulo. Kupyolera mu uthenga umenewu mtsogoleri wa dziko linoyu amakambapo zinthu zikuluzikulu zimene zachitika pa nkhani ya chitukuko mdziko muno ndiponso kupereka chitsogolo mmene chikhalire pa nkhani ya chitukuko. Polankhula ndi MBC, mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda anati nthawi imeneyi imapereka mwayi kwa Malawi kuti amve kuchokera kwa mtsogoleriyu pa njira imene dziko lino litatenge pa nkhani zosiyanasiyana za chitukuko. Achimwendo Banda anati nthawi ina iliyonse imene President Dr. Lazarus Chakwera akupereka mawu mu nyumba ya malamulo zimapereka mangolomera apadera kwa Amalawi chifukwa mtsogoleri wa dziko linoyu amapereka ndandanda wa masomphenya ake komanso ntchito za chitukuko zimene boma likufuna kugwira. Uthenga umene a president apereke lachisanu lino umene pa Chingerezi timati sona ndi uthenga umene amayankhula ku mtundu wa Malawi umatipatsa chilimbikitso nthawi zonse, umatipatsa mangolomera atsopano, umatipatsa chitsogolo, timakhala ndi chitsogolo chodziwa mmene tipondere komanso umaonetsetsa kuti tonse tidzenda limodzi ngati dziko kuti wina asalowere uku wina asalowere uku kuti chidwi chathu pano ndi chotani. A president akhala kuperekako mauthenga amene wa mbuyomo ndipo zakazi kuti mangirira kwambiri zikuti limbikitsa kwambiri zikuti patsa ifeyo masomphenya amene timaona kuti njira ndi iyi. Poyang'ana kutsogolo kwa zina zimene zitachitike mu msonkhano umenewu wa nyumba ya malamulo omwe ndi woyamba chaka chino, aphungu nyumbayi akhala ndi sabata ziwiri zokambirana mawu a mtsogoleri wa dziko linoyu. Akadzatha pamenepo nduna ya zachuma idzapereka mnyumbayi dongosolo la zachuma la mchaka cha 2025 mpaka na 2026 ndipo aphungu adzalikambirana dongosololi kwa sabata zinayi. Malingana ndi Achimwendo Banda, akadzathana ndi nkhani ya dongosolo la zachuma, nyumbayi idzayamba kuyang'ana mabiro ena ndi ena amene ali pa ndandanda okuti akambirane. Ine ningathe kutsimikiza pano kuti alipo malamulo angapo amene tiyabweretse nyumbamo mu nyengo imeneyi. Komanso makhala mfundo zina zimene timati ministerial statement kapena mfundo zikuluzikulu zimene nduna za boma zimapereka mnyumbamo zoonetsa mmene boma likugwira ntchito yake. Tikamaliza zimenezo pamakhala zokambirana za aphungu zapaokha. Tikatero ndiye kuti tsopano tamaliza ndi kukwatula. Komano ineyo ndi chiyembekezo kuti mkumano wathu ukhala wapamwamba kwambiri
mukudziwa inu kuti ulendo wina uliwonse umene budget aperekedwa komanso ulendo wina uliwonse pamene sona aperekedwa pamakhala zinthu zambiri zimene zimatuka mmenemo. President Dr. Lazarus Chakwera adapereka uthenga wake mnyumba ya malamulo wa chaka chathachi pa 9 Februwale, ndipo mutu wa uthenga umenewu unali wokhudza kuwunika zinthu zina zimene zayenda bwino ndiponso kuti dziko lino litengerepo mwayi pa zinthuzi pokweza chuma cha dziko lino. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Alimi mdziko muno ayamika boma la Dr. Lazarus Chakwera kamba kuyika mtima pa ntchito zotukula ulimi kudzera mu ndondomeko ya minda ikuluikulu mega farms mchingerezi, komanso kukweza mitengo yogulira fodya pa msika zomwe ati zathandizira kusintha miyoyo ya alimi ambiri pa chuma. Ena mwa alimi akuchigawo chakumpoto ndi omwe anena izi pamene mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kuyankhula kwa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo mawa. Jackson Sichali wadza ndi zambiri. Awa ndi Monica Nguruwe omwe ali ndi zaka 37 zakubadwa. Iwowa amachokera mmuzi mwa Robert Mdolo kwa tiye Mtwaro mboma la Mzimba. Iwo ndi mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi mitengo yatsopano yomwe boma linayika yogulira fodya kuchokera kwa alimi. Anguruwe ati mitengo yabwino ya fodya yawathandiza kuti amange nyumba ya makono komanso kugula ng'ombe ziwiri zomwe ati zasintha kwambiri moyo wawo pa chuma. Phindu limene ndalipeza chaka chathachi nditalima cha 2024 ndinamangisa nyumba yangayo. Phindu limene ndalipeza nditabweza ngongole ndali 9 million limene napangita ntchito zangazi. Panopa ndalimaso ngati mmene mkuonera papa. Owen Nyirenda ndi bambo ana asanu ndipo amachokera mmudzi mwa Kapimbi ku Manyareni kwa tiye Mtwaro. Anyirenda ndi mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi mitengo yatsopanoyi komanso ndondomeko ya ulimi wa minda ikuluikulu yotchedwa mega farms yomwe inakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Iwo ati kudzera ku ulimi wa minda ikuluikulu anakwanitsa kupeza malo omwe amalimapo chimanga amahekitala okwana 30, ndipo kudzera mu ulimuwu iwo akwanitsa kulipira fees ya ana awo awiri omwe ali ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Ganizani Nyirenda ali ku sukulu ya ukachenjede ya Chansa College ndipo Benson Nyirenda ali ku Mubasi. Pali zinthu zingapo zimene no tapeza ngati phindu kuchokera ku ulimiko. Choyambirira ife timalemekeza kuti mizi ya anthu ophunzira ndi imene no imakhala ikukangalika ndi nkhani ya chitukuko. Talipirapo ma school fees ana ena ali ku university Chansa College, komanso tiwiri titatu ngati ngolo pa nyumba ndi zida zimene zikutithandizira ngati ku ulimi. Zimene zozo ndithu tapindula nawo ndithu. Panopo zikatiyendera bwino maganizo ndokuti tisake tractor. Nkuloona za mbewu kumpoto kwa boma la Mzimba Amwiza Mthali anati boma likukhazikitsa ndondomeko zothandiza alimi mu njira zosiyanasiyana ndi cholinga choti apeze phindu lochuluka. Iwo anati pambali pa ndondomeko yokhazikitsa minda ikuluikulu boma likuthandiza alimi kudzera mu njira yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo za AIP komanso kupereka ngongole ya fetereza kwa alimi kudzera ku bungwe la NIF. Iwo anati izi ndi zofunika kwambiri pobwezeretsa chuma cha dziko lino m'malo mwake kamba kuti dziko lino limadalira ulimi pa chuma. Chimene tikuonapo ndionera kuti nkhani ya chimanga fwa pakali panopa ambiri amene apindula ndi amene akulima chimanga. Tikamayenda ngati panopa this is February, tikamalowa m'mamizi muja kalero mega farm isana bwere timachita kuona kuti anthu akulimbana chokudya mwina kwa adimaki kuja chani komano zikuonesa kuti anzathu amene anapindula chaka chatha anapereka chimanga chambiri kuboma. Chimanga chimene chija chathandizira ine ndikunena ngati kunoko ku Mzimba North District cha office ndi malo amene timadera amene tikuyendera zikuonesa kuti chimanga inde chinchovuta komabe tikamapanga compare tikamafananiza ndi kumbuyoko ayi panopo zili kubwino. Kuyambira pomwe Dr. Lazarus Chakwera anakhala mtsogoleri wa dziko la Malawi pa 28 June mchaka cha 2020 wakhala akulimbikitsa ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu, kukhazikitsa njira zina zotukula miyoyo ya alimi pachuma komanso kulimbikitsa kumakolola zochuluka ndi business ya ulimi pofuna kukweza miyoyo ya alimi komanso chuma cha dziko lino. Jackson Zijali, MPC, Mzuzu. Nkhanizi zochokera kuno ku MPC tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa
atsegulira msonkhano wachinambala 51 wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Akatswiri ena pandale ali kusowa kwa Dr. Dalitso Kabambe yemwe ndi mtsogoleri wa UTM pamwambo okhazikitsa SKC Foundation zaonetsa kusakhwima pandale. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo Flames isewera ndi Comoros masewero a gawo loyamba odzipezera malo mu mpikisano wa African Nations Championship CHAN. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Ena othirirapo ndemanga pandale ati kusowa kwa Dr. Dalitso Kabambe yemwe ndi mtsogoleri wa UTM pamwambo okhazikitsa SKC Foundation zasonyeza kutaya mwayi olemekeza malemu Dr. Saulos Chilima yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso oyambitsa UTM komanso chizindikiro choonetsa kusakhwima pandale. Mese Zamawa wafika ndi zambiri mulipotili. Malinga ndi malipoti ganizo la chipani cha UTM kuti asakhale nawo pamwambowu atiwo anachita izi dala ponena kuti sangagwirizane ndi anthu omwe akuganiza kuti akuyenera kubweretsa mayankho pa imfa ya Chilima. Izi zazetsa maganizo osiyanasiyana pakati pa anthu omwe ena akuti chipani cha UTM chataya mwayi osonyeza kukhwima pandale komanso kusunga mbiri ya Chilima. Achimwemwe Tsitsi ndi mmodzi mwa akatswiri omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndipo akufotokoza. Kwa ine ndikuona ngati kuti ataya mwayi imene amafunika kuti aonetsere kwa Malawi kuti iwo ngati chipani cha UTM chimene chinakhazikitsidwa ndi malemu Dr. Chilima ndiwokonzeka kuti apititse patsogolo komanso asunge mbiri yabwino ya Dr. Chilima. Ngakhale kuti a UTM atokhala ndi maganizo osemphana ndi aboma pa chomwe chidapangitsa ngozi imene idapha malemu a Chilima. Komabe pa nkhani yonena kuti Dr. Chilima ndi munthu amene watumikira dziko lino mwapadera mwa ukadaulo wake ndipo ndoyenera kumulemekeza komanso kusunga ndi kupititsa patsogolo mbiri yake yabwino imene adatisiyira. Amene okhala ogwirizana maganizo awo ndi wina aliyense amene afuna kuchita zimenezi kaya ndi waboma kaya ndi akubanja kaya ndi achipani chanje. Kumbali ina winanso yankhulapo pa nkhani za ndale kuchokera mu mzinda wa Nzuzu a Moses Mkandawire akumbutsa anthu kuti malemu Dr. Chilima anali amtendere ndipo atsogoleri akuyenera kukhala patsogolo kulimbikitsa mgwirizano. Inu mukudziwa kuti chimodzi chimene adachita Saulos ndi kukonda dziko ndi kukonda zinzake, even anthu amene mina sanathe kugwirizana nawo mfundo koma Saulos kuti anaonetsera ntchito ngati zimenezo kapena kuchita zinthu ngati mene bena kuganizira. Chikadakonda kuti nthawi ya democracy ngati imeneyi komanso nthawi ya mtendere ngati imeneyi komanso zikhulupiriro zimene Saulos adali nazo ni chikhulupiriro kuti wina aliyense akanayesesa kutenga mtima wa Sauloswo ndikuonetsetsa kuti kukambirana chinthu chimodzi chimene Saulos amachikonda, kukhala pa mtendere chinthu chimodzi chimene Saulos amachikonda, ndiye tikadapitiza mfundo ngati zimenezo ndiye tikadakonda kuti iwonso akanakhalapo mene anakhalirapo azipani zina ndi antena ndi ena. Bungwe la SKC Foundation alikhazikitsa lachitatu ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe ndipo panafika anthu osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ndi anthu ena.
bungwe la SKC Foundation lomwe cholinga chake ndikupititsa patsogolo mfundo zomwe achilima amayimira kuphatikizapo kulimbikitsa kukweza achinyamata maphunziro za umoyo komanso ntchito za malonda. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Maboma a Malawi, Germany komanso bungwe la Community of St. Egidio atsimikiza kuti ntchito za umoyo zipitirira kuyenda bwino mdziko muno. Wachuli kwa nduna ya za umoyo a Noah Chimpeni, kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi a Ute Kong, komanso oyimira bungwe la Community of St. Egidio lomwe ndila ku Italy ndi watsimikizira izi pa msonkhano omwe bungweli linakonza mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhapo pa nkhawa za Malawi zokhudza mbiri za kuchepa kwa thandizo la zaumoyo potsatira kuima kwa thandizo lochoka ku dziko monga la America, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Noah Chimpeni atsimikiza kuti ntchito zaumoyo zipitirira kuyenda bwino kamba kuti zambiri zofunikira zilipo. Nganira tiona kuti tionesese kuti zimene tili nazozo zigwirisire ntchito bwino, komanso anthu amene ali kachilomboko tasamalira amene fuka tikasamalira amene aja ndiyo aja sapasirazo anzawo amene alipo 1 million aja tasamalire bwinobwino kuti asafalise kachilombo kaja. Nalo boma la dziko la Germany kudzera mwa kazembe wake Ute Konishi lomwenso likukondolera kuti lakwanitsa zaka 60 lili pa ubale ndi dziko lino, lomwenso likuthandiza bungwe la Community of St. Egidio kudzera ku bungwe la BMZ lalonjeza zopitiliza kutukula ntchito za umoyo pothandiza dziko la Malawi. Mkulu wa bungwe la Community of St. Egidio Mathambo William Loole ati ngakhale thandizo silimakwana, iwo apitilira ndi ganizo lawo lokuza ntchito za umoyo ndipo sipakhala kusintha kulikonse. So chinthu chabwinonso nchonera kuti government ya ku Italy, boma la Italy linaganiza kuti lizithandiza boma la Malawi kudzera mwa ife kupanga kuti zimene tikupanga ntchito zabwino zimene zipitazo tipangire tikulitse kuti tipeso kwa anthu ena ambiri as well. So izi ndalama zatipatsa tili nazo, so izi zitithandiza kunena kuti tipitirize kupanga ntchito imeneyi, komanso ngati mafikira anthu 50 panopa zitithandiza kuti zifikira anthu 100 konjezeranso anthu ena 50 fo chathandizo ngati zimenera. Oyimira bungwe la Community of St. Egidio mdziko muno a Stefano Orlando anati pakufunikira kubwera ndi njira zina zopezera thandizo komanso kusamala thandizo lomwe lilipo ku ntchito za umoyo. Bungwe la Community of St. Egidio likugwira ntchito m'mayiko 10 mu Africa kuphatikizapo Malawi, ndipo limathandiza kulimbana ndi matenda a HIV, khunyu, kansa ya khomo la chiberekero komanso m'mawere, ndipo kuno ku Malawi lidambogwira ntchito mchaka cha 2004. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yauza nyumba zowulutsa mawu mdziko muno kuti ndi udindo wawo kufalitsa mauthenga othandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Akunkuyu ayankhula izi ku Kasungu komwe anali mulendo olemekezeka pamwambo wokumbukira ntchito za wailesi pa dziko lonse. Ngakhale kuti nthawi zambiri imaphimbidwa ndi njira zamakono zofalitsira mauthenga, wailesi yakhalabe njira yofunika kwambiri powulutsa mauthenga, nkhani zosangalatsa ndi kuziwitsa zofunika makamaka ku madera akutali ndi akumizi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, chifukwa kupezeka kwake komanso kuthekera kofikira anthu ambiri popanda kufunikira kuonera ndi kosavuta. Pamene dziko la Malawi lalumikizana ndi dziko lonse lapansi pokumbukira wailesi, mulutsi wa MBC So Rashidi yemwe ndi nkhalakale pa nkhani zowulutsa pa wailesi wati wailesi idakali chida chachikulu chofalitsira uthenga ndi kulimbikitsa ufulu oyankhula. Wailesi imathandiza kwa basi, ndipo tikakhala pa kuti tigwira ntchito choncho timati feedback, timamvera zimene anthu amanena. Aya mnati fotokozera dzulo kuti kukhale zakuti zachitikadi, tikuthokoza kwa basi. Imathandiza mnjira zambiri. Ifazonika zathu ndi kusangalatsa, kuphunzitsa komanso kudziwitsa. Ndeti maprogramu amtundu menewo kusangalatsa, kuphunzitsa ndi kudziwitsa. Mutu wa chaka chino ndi wailesi ndi kusintha kwa nyengo, ndipo ati wailesi nkupita kwa nthawi yakhala ikukhala chida chimodzi chodziwitsa anthu nkhani kuphatikizapo za nyengo. Kusintha kwa nyengo mene kuliri timakambapo za nyengo kwauza anthu kwadziwitsa, chifukwa kuti madzotomvera athu ndosiyanasiyana, pali ena asodzi, ena alimi. Ndi wailesi imathandiza mnjira zambiri.
timadziwitsa mmene kulili kunja kuti kandi mawa kubwera mwera mphepo ya mwera kwanza tokhala mbali mwa nyanja amene amadalira kwambiri nsomba amachenjeraso tisalowe m'madzimu tipezana zakuti zakuti. Ndipo mkulu ku nthambi yona zakusintha kwa nyengo Mayi Lucent Latira ati wailesi yakhala chida chofunikira kwambiri pofalitsa uthenga maka pa nkhani yakusintha kwa nyengo. Zona ditu ife maradio timanyadira chifukwa tikudziwa zoti ndamene amatithandizira kuti ntchito yathu itheke. Monga mukudziwa ngati department ya boma tilibe upangiri ndi kuthekera kuti tingamathe kutenga mauthenga athu kupita nawo kwa anthu. Komano chifukwa cha maradio timatha kufikira anthu ambiri. Tapanga maprogramu osiyana-siyana ndi maradio osiyana-siyana kuthandizira kufikisa mauthenga amenewa. Tili ndi ubale ndi maradio zambiri kuba ndi ubale umenewu ndikhulupirira kuti upitirira ndi cholinga chokuti mauthengawa azifika kwa Malawi. Chifukwa chachikulu ndi chimenecho. Kuulutsa kwa wailesi kuno ku Malawi ndi mbiri yomwe inayambira mu nthawi ya Tsamunda. Wailesi yoyamba adayikhazikitsa mu zaka za 1950 ndipo wailesi ya MBC anayikhazikitsa mchaka cha 1964. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo Flames isewera ndi Comoros masewero a gawo loyamba odzipezera malo mu mpikisano wa CHAN. Malingana ndi maere omwe achitika kulikulu kwa bungwe la CAF mu mzinda wa Cairo ku Egypt, opambana pakati pa matimu awiriwa adzakumana ndi Egypt kapena South Africa mu gawo lachiwiri. Praise Majawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amin Musa. Masewero oyamba achitika pakati pa 28 February ndi 2 March mdziko la Comoros, ndipo masewero achibwereza adzaseweredwa kuno ku Malawi pakati pa 7 ndi 9 March. Mphunzitsi watsopano wa timu ya Flames Calisto Pasua ali ndi sabata ziwiri kuti akonzekerenso osewera omwe amasewera mdziko muno. Malawi sinafike ku ndime yotsiriza ya mpikisanowu chokhazikitsireni mchaka cha 2007. Kupatula Malawi, South Africa, Comoros ndi Egypt, matimu ena omwe atengera gawo mu ndime zopezera maloyi ndi Algeria, Gabon komanso Gambia. Poyamba matimu asanu ndi awiriwa analengeza kuti satenga nawo gawo mu mpikisanowu. Matimu omwe afika kale mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu mu gulu A ndi monga Kenya, Morocco, Angola, DRC komanso Zambia, pomwe mu gulu B muli Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso ndi Central African Republic. Senegal, Congo, Sudan ndi Nigeria ali mu gulu D. Matimu awiri omwe achite bwino mu ndime yodzigulira maloyi akhala mu gulu C limodzi ndi matimu a Uganda, Niger komanso Guinea. Tikatere tatsiriza nkhani zathu koma tisanasiyane na insomido yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa atsegulira msonkhano wa chinambala 51 wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Akatswiri ena pandale ali kusowa kwa Dr. Dalitso Kabambe yemwe ndi mtsogoleri wa UTM pamwambo okhazikitsa SKC Foundation zaonetsa kusakhwima pandale. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo Flames isewera ndi Comoros masewero a gawo loyamba odzipezera malo mu mpikisano wa African Nations Championship CHAN. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Savita Wilima. Mwakoma nonse.